Totoo, nakakuan iton kay naka-skip na iton. Kaya na siguro, hindi ko makaalayab, makaalayab na. May bawa. Kugusa, boy, kugusa. Kugusa, kugusa. Ay, wala na. Totoo, nakakuan iton kay naka-skip na iton. Kaya na siguro, hindi ko makaalayab, makaalayab na. Pagpira ka minuto. Before umabot an kuan, Hala paghirayo para at least ma-report ka sa mababatian footage. Kalatan ka, no? Ato la palingon la ako kun dili. Pinuluyo. Bumuto, ano? Pinuluyo. Kasulad adto. Kasulitan nga na akong tubig. Kung ano nira ako nagkakaroon. Yan, sa live kita mapagkainan sa syudad ko Tacloban. Marami kami bumubisa. Ito nakakabisok na din ang Gatito Market, Barangay Magalhaes, sa syudad ko Tacloban City. Ano, kundi na pagkayana, in padayon nga ginpupuypoy iton aton naman miyembro hiton mga Bureau of Fire Protection, kon BFP, no, Bombo Chris, iton nga natatabo naman nga sunog ha pagkayana. So, may-ada na actually, Bombo Chris, ano, nga usa ka panimalay nga as in totally na gud ini hiya nga nasunog, nga basar naman, no, hiton nga mga impormasyon nga aton nga baga ginpamakian, nakita, ano, diri pa ini sinisiring naton confirmed, Bombo Chris, nga amo gud talaga iton tinikangan nga panimalay. So, kon nakikita niyo yana hiton aton naman live streaming, ano, nakikita ha aton graphics sa Bombo Chris, no, ngan mga kabombo. Amo ini kuno posible dinhi daw nagtikang, no, iton sunog, Bombo Chris, ini nga iyo nakikita yana ha aton naman Facebook Live. Amo daw kuno ini posible iton baga gintikangan kay usa nga di nga kwarto kuno ini nga panimalay, Bombo Chris, iton baga may-ada nakabati nga nag-iinaway kuro kanina. Oo, so amo, oo, so posible daw kuno ini nga dinhi baga nagtikang iton sunog. Tapos, no, Bombo Chris, naistorya gihapon ha aton, ano, kay ini didi liwat nga parte, iton syahan nga tindahan ngadi, ini nga panimalay nga medyo color green ada ini, no, Bombo Chris, iton color, is may-ada ngada tutulo nga mga langyawanon nga mga kabataan nga ngadi naukoy. An ira kasi nanay daw kuno, no, Bombo Chris, is natrabaho, usa naman nga nurse sa usa nga ospital naman ngani ha syudad hiton Tacloban. So, waray ito ngadi ha pagkayana kay naka-duty iton nurse o iton ira nanay. Pero so far naiwas na, tanggal na ngadto, no, Bombo Chris, iton ini liwat nga mga tutulo nga langyawanon nga nangungukoy kay an tawo naton kanina nga nakaistorya, ano, nga sige niya pagtinuktukon, para gud la magkamata, no, Bombo Chris, ini naman nga tulo nga langyawanon kay puros pa gud ini sinisiring mga English spoken ini. Oo, Bombo Chris, ano, nga maupay kuno an pangaturog, sanglit duro gud an iya baga pagtinuktukon, haros gub-on na kuno niya, no, Bombo Chris, iton portahan para la magkamata naman ini nga tulo nga langyawanon. So, Bombo Chris, basar gihapon iton Yes, Bombo Chris, medyo huminay na, ano, iton aton kalayo naman nga dinhi nga lugar. In fact, an aton pamakiana nga di naman iton BFP, no, nga adi nagresponde is fire under control na ini. Nagpakiana kita, no, kun ano na ba ini nga alarma, pero waray pa hira liwat baga may iginyakan ha aton, ano, Bombo Chris, kun ano ba ini nga, kun first alarm, second alarm, or third alarm. An yakan ha aton is baga kuan ini, Bombo Chris, fire under control na. Tapos, Bombo Chris, pero kanina, ano, baga may-ada kita nakit-an, nasaksian mismo naton, no, nga di, Bombo Chris, iton pagbuto hin dako naman nga, sa pagbuto, no, Bombo Chris, sin buto nga buto, siguro tungod ini naman hiton LPG, oo, iton gas, ano, Bombo Chris. So, dinhi, aha. Bombo Chris, iton nasusunog nga pagkayana, sapit la mismo iton Kadiwa Public Market, nga dinhi ha may Barangay Magallanes, iton Tacloban. So, as in, literal, ano, Bombo Chris, nga sapit gud ini hiya iton Kadiwa Public Market. Sanglit gintitestingan, ginpruprobaran liwat iton aton naman miyembro hiton mga BFP nga diri gud ini baga makadukot nga di naman hiton Kadiwa Public Market, ngan sugad man gihapon. So far, no, Bombo Chris, baga naghinay naman iton kalayo, pero diri pa kita liwat sigurado, no, Bombo Chris, kumusta ba iton sitwasyon ngadto naman ini hiton luyo. Kay kun mababaroan naton, may-ada pa daw kasi liwat mga kabablayan, no, Bombo Chris, nga aadto naman ha luyo, hindi liwat nga adi ha frente, no, nga mga kabablayan, no, Bombo Chris. Yes, yes, oo, Bombo Chris. Ligid ini nga iton kalsada, so maaagian ta mismo iton aton nga mga kabombo. Oo, kumbaga, unusual talaga ini kasi nga ginaagian naton, no, Bombo Chris, iton natatabo naman nga sunog nga kun diin ha pagkayana is diri naman ini pwede pag-agian iton aton naman mga commuters. Yes, oo, Bombo Chris, old road ini hiya kay, oo, Bombo Chris, as of now, ginsarado na ini, waray na gintutugotan liwat nga makaagi nga sarakyan, mahitungod nga ginbalabgad na liwat ini hiton aton naman mga fire truck, kay diri la usa, duha, no, Bombo Chris, iton baga responde ini. So, magkadurudilain na gihapon ini, no, nga mga bumbero, ito na adi, mga fire station, ngan sugad man gihapon, no, Bombo Chris, may-ada gihapon kita mga fire volunteers, mga pagkayana, aadi gihapon na bulig, no, para mapuypoy naman ini naman nga natatabo nga sunog nga di naman ha may Barangay Magallanes, syudad hiton Tacloban. Oo. Bombo Chris, baga kanina, didi naton gintikang nga nag-parking kita, ano, kay medyo harayo ay iton aton ginparking iton sarakyan. May-ada nakita kanina, usa, duha, haros magsobra lima na ini, oo, Bombo Chris, nga kun diin hinay-hinay pa liwat nagkakaabot iton iba pa nga mga, oo, nga mga fire truck, oo, Bombo Chris, kay nag-aabot-abot pa gihapon ini. So, di ba, may-ada kasi protocol, no, Bombo Chris, ito na, pero, nga, Usa, duha, tulo, upat ka balon na. Lima. Ulo ito ka balon. Upod mo yan, tulo, upat. Nakikora, yan, pag mga kalayo, ako, mga kalayo. Ay, kon. Diri makakasulod ngadto mga kuan, taga purifier kayo. Sige lagi malayo didto. Kuan, likod didto nga ranit may dagat na. Delikado panahon ngadi kay sunog na. Larog, bangin marundog. Ya.